wawazifumu amayi ena ake akuti athandize maganizo ndiye ndipanga play voice note sindofuna kufotokoza ndineyo koma ndofuna mungomvera voice note yawo ndi cholinga chakuti inuyo mwathandize nzeru kodi apange chani amayiwa ndiye ndipanga play voice note yawo kuti muzimvere nokha. Yaro chimene ndikufunirani bana chimwenanga pafo muthandize kuzeru munthu tujono kuno nabwera 2022 amene nabwera nachita tizine kuti nakumana ndi mamuna pa foni kudzera kwa munthu zake ngati amene ndimacheza naye pa foni kumudzi kwathu kenaka basi anapezesondu ananduzero uyu afuna chani afuna mkazi ndeno nalo nekuti neyo ndakhala ndi ndakhala zaka 5 ndilipa pandekha nthawi imene banja langa loyambalira atha ndinadza mfuro adandiuza ndekenaka basi ndinamukana kana basi munthu uja adamba boka kamirana adadza ndifotokozera ngati munthu kumudzi kuti nampatsi nambala muziyeza naye kenaka basi dambo yankhwitsa kenaka nthawi zakhwitsana panapita wiki imodzi ananduzira kupita kwathu kuonekere kwathu ndikwakuti ndapita adakatani kuonekera kwakuja akwawo kandidziwa nthimisa adaliso tiye mkazi ake adakwatira tidataniso lidata adali mwana mmodzi ndekenaka basi ndapita kubanja basi kenaka ndinapita kumene kuja kuonekera ndabwera kwathu ndatha kumwezi kenaka basi mama tani amanditi ndisobwe kuno kusafirika ndabwe kuno kusasafirika ndikukhala koma kukhala chiyo mbeni mmene nabwerera makhala chimozimozi mnyumba mwanga palibe kuntendere nabwera ndinasiya makolo ndinasiya sowana kumalawi kana awiri ndamufotokozera iye ndinampeza ali mwana mmodzi ana andipezana nawe ndamufotokozera anandi kuti palibe vuto ananditani ndisamala nthemelera kumanapo ndauchokera panopa mpaka na chibwerere samayithandiza kwathu chibwerere ndiye ndikakhaza kuti ndagwira ganyu ndoti ndithandiza kwathu koma kakha kuti sindagwire ganyu ndoti kwathu arani kandikhala chaka ka mezi ngati osapeza ganyu ndoti kwathu sochithandiza arani sachiona ukugwirana mafoni sitimagwirirana chibwerere ndeti matitika akakhaza kuti tasemphana mwendo mulangiza zina ngati muziwa zazi bambo chiyo mantuso zono kuti neru ndifuna ndikwatidzikana iwe yomwe kuti zambirimbiri zoyankhula ndizimene zimakhala zikundichitikira ndene ndiliona mukuwapatsa malangizo anthu ku Facebook kuja ndene naona kuti chinthu cha mtengo tamwina mutandithandizirako ndibve kumaganizo wa anthu eno adziti chani panoponso ndikugwira ndikuchithandizo kwathu makhala palibe loko chibwerere lokumfoni omwe ndigulira ayi ndigule foni amene kuti ayi sindwe mkazi okhala naye pabanja ndikazapeza mkazi ndezi makazi ochitika zambiri ndese ndizoti kuti vuto ndi chani pano panafika pothazero akwathana ndizoti musiye mamunayi ifoti palibe tsogomeno zaone kwathu kuno palibe mene ukhuzotani uzoonako chinechi chonse munasanene atopeza muna ntchito kumagwira phindu lake palibe chifukwa ukakhala usagwira ntchito ndikuchithandiza nyumba kuno kulibe ana ndikuvutika ndekuti ndazifumu mutakhala inuyo amuna anu azopangani zimenezi inuyo mungatani mayiwa akufuna kuti tiwathandize maganizo ndiye ndimafuna muzimvere nokha koma kumbali ya ine ndauza kale kuti iyi ndi red flag komabe simafuna zimenezi zingothera kwa ine nkhani ndapanga post video imeneyi ndi cholinga chakuti nanunso mwathandize maganizo ndazifumu nkhani ndi imeneyi.